tekan. Ulian sing ngelah cucu, ulian sing ngelah putu. Ngungsi Surya Loka magantung di tiang petungé. Apa to ané artiang déwa? Eh, Ratu, ané jodoh di Jogandeng, itu mulai jani. Titiang ampun matur, Ida I Rabi ngentén kayun madué alit. Agung. Atur titiang resep yang perlu Cokor Déwa dan kayun madué alit. Titiang atur resep. Obat Cina malih. Apa to, Bli? Apa to? Ciniang. Pan kayun Déwa mangkin sampun napi? Sampun nampeli kadi asapunika. Sira naekan sakit. Napa teng Imba Agung sampun duur, sampun jelék. Duk datang kutub rauh mriki, sangkaning tan madué putri sentana, raris beli pacaran. Beli taler madué sentana, lindung cara titiang, yén nanging beli malaksana kadi asapunika. Kebenjangan titiang, raris nemu pakéwan kadi asapunika. Ibu sami. Turin ida napa, turin? Turin madué alit, ngangkat alit. Disubané pada ngertekang. Itu ring Ida Sang Hyang Prabu Kawi. Dumadak I Adi prasida kabenjang pungkuran, ngamedalang putra ané suputra. Beli suksma marep tekén Déwa, prasida Déwa mapakéling marep tekén beli. Niki wau limang warsa beli. Nang sulit hati wasang banyak tiwas. Méh langkung mangkin 10 warsa durung nggih paduka. Beli pacang ngrereh merti sentana sané mau, sané pacang nglinggihin pancen muri. Tan jenengan niki mawasta sekadi piling-pilingan raga. Piring nasi dumun ring Ida Sang Hyang Prabu. Menawi tetutup sané sané mangkin. Beli jani kamu kana ring. Undang sama orang Déwa. Kacunduk ring beli kéto masih ring ipén Déwané. Né ané patut raosang. Yang dulu dua, kita beli mandul masih. Kebenaran wénten wicara sampun niki, sampun niki. Yén wénten banyak raris miragi niki puniki. Napi mawinan titiang mangkin beli samenan. Riantukan ring purian Ida Nang Lingsir, ing riyaji punika pacang wénten keparungan, kepenikayan sané mangkin salah. Nah, iya, sampun kali sampun ngiring, tapi ring Ida Nang Lingsir. Ngiring. Bangun melincir amat. Wih, wong berat nih. Lah ke sisi toksin dia. Orang drama, drama Gianyar ya, setodong lawas kan ngapon. Kéngkén dé apa kéngkén. Jak kerja pesu toksin, jak pesu pulo mata-mata. Bén takono diangkén jujur. Kerja kan. Tak tertinggal. Dia mau pekan. Musen tan yang mending ide Dani. Oh, kenalan. Wayan Ditya, wastan Ditya Wayan Bandul. Saking Karo. Oh, toh mendiang. Wénten, wénten para wisata gajah. Sira Ida Dani. Kayun ka Karo negain gajah. Jag lapor sik titiangé, jag gratis boleh. Tan mayah. jelema males-males. Selera yang mapayas. Wah, nén jam 4 mapayas né, Nur. Wah, ibané lén. Lén, cang ngarit untuk. Cang ngomong cek nama. Né, Bu. Ijo kadén, Bu. Nah, orang énggal-énggal ramai. Iki maksud dia. Wayang ya kena mik amahan. Sisi ngelah otak, muda gedéné ngelek ci mesengkak cang jak pesu. Cecing nyengak cang mapelu ditu. Nih, cang sing merasa nyengak ci. Kéngkén maksud ci? Itu sing ngelah otak. Ci pedih, cang orang pedih. Dan mau kita mati, mati yang ibarat ci mau. Adi cang mati, sing menyota ini. Sing ngelah gaé. Sing mani. Eh, ngadang masalah ci jak cang. Masalah? Uli jumah kan dini ci ngelah masalah jak cang. Ci nyilih pis lé tali sing cai ci sing nguliang kan kena ci. Maksud ci kéngkén? Ci nyilih pis sing cai lé tali. Ah, nyilih. Nyilih pis cang lé tali sing cai. Ah. Nyilih. Ah. Apa nyilih kita nguliang? Cuma kéngkén cang bodoh. Yén nak nyilih sing ada nguliang. Eh, tuni ci nyilih pis beli rokok sing cai. Kan nak cang nyilih, nyilih. Dia nyilih nguliang, eh. Sing, sing nyilih, cang. Tak ada nak nyilih nguliang. Kan sing nyilih. Apa tawang lemot? Eh, lihat sih. Ci nawang besi. Hah? Ci nawang besi. Besi? Oh. Kéngkén? Né mau bapak. Cing lah, cing lah, lah bangkung. Cing lah. Bangkung. Cing lah bangkung. Lah. Tuh beketan. Ci sing lah otak. Itu kéngkén juga dia. Ci sebenarnya. Main. Saya takut ya, ci, dong, dia kena ci nih. Dia kena dia. Wéh, urip ban nyilih, bisa suud ngigel sing nyilih ketek. Eh, lengin, lengin, nang, nang, nang. Napi? Aji gelah kan mabesen basné. Nggih. Lara, aji ka luas, di doang lah, ada udah dunia kan ngiring aji gitu. Tiang, tiang ngiring. Oh, aji kan ngiring. Tiang kan ngiring. Masih enggak? Adi ya? Adi. Godane dang anu, cuma sih. Tiang ngiring aji. Tawang aji. Tapi ngiring kan mau perempuan. Eh, ampun nak usah kompor ini. Untung. Eh, nah, anu, cara uyung kéné usak kompor. Ada nyangkrok. Oh, bulan sor-sor sing luas malu. Makanya nak ngiring mamargi malila cita. Eh, ada kemarin cari ini foto sekian. Badung. Oh, ada di Badung lah. Kadén tiang bang si Upo. Wéh, ini keponakan ke Bayan Sugito nih. Oh, kadén adu, anu, baik di Badung. Ini belum anggon kayang nih nya. Engkén. Kayang naik karangan. Anggén di durin padi ya. Anggén durin padi. Eh, anané sepadan. Saget né jani, tiang ayah dini, saget bén mani dané suba. Kremasi. Ané engkén maksud ci? Eh, anu tuh. Ané drama kuno tuh. Drama kuno? Oh. Drama kuno. Mumpung si Kebong lawas sih ngomong. Ada gini. Ngrenep sutra warna gading, melilit di bangkang adine. Bagus. Kedaut kena hengatonan, sira ké dija ké umah adine. Apa sih? Sing ngarang aja bisa. Gusti tan uning. Dia anak tutup. Tan uning, gendang. Eh. Ah, lemah, lemah. Adi lemah orang. Ah, maksudnya, ci, ci, lemah, lemah. Kau gadis baju gadang, sungguh cantik wajahmu. Diam-diam di hatiku. Cai madan Widi-Widian. Woi, adi tumpung ajuari, cai ngelemesin pianak waké. Nén malu nah, suluin lu goban cai ajak telapakan batis pianak waké. Suluin, suluin. Iya, cai kan bani gitu. Bapak, Bang. Ci bang angin ci bébék, Pak. Ci, awak belongkotan kéné. Sing nyak cara idur. Jani Gusti Ngurah bagus ya. Lagu baru, lagu baru. Lagu baru. Lagu baru. Lagu baru kena ngomong. Duit midat, midat ketemu. Manumpahan sakancan rasa rindu. Layang-layang, ku terbayang. Sayang. Tunasé ben pidan. Apa? Apa? Kukang Siwa. Karang Gajah. Déwa Ratu, Om Swastiastu, ida dané sareng sami. Méh, akéh braya niki Ratu ledang nggih. Kantun mlinggih niki kénten ampun pabalih-pabalih tiang uli mangkin nggih. Sing kala pamit, karya. Saget wénten yang acara kadung lemah inggih drama sengkeng. Sing jam peteng nggih inggih drama. Oh, bos setuju nyang pemain di belakang. Masa lalu pidan. Inggih. Kléndéré telung aso bisa pang setiman ngigel orang. Ah, yang ngigel pang setiman. Ya gending aja nggih panitia. Napi gending? Celuluk sama kacang eta. Lulu kacang. Aduh, Déwa Ratu. Ulian tresna kaliwat. Ah. Sangkal teka mai. Aja. Ling jam 3 bangun ngapayas. Pangkat dini 6.30. Yang nyakan sing di jumah. Yang berangkat dini jam 4 udah ada ji. Del, kasih mau payas tau aji. Hah? Oh, jam 3 mau payas. Jam 3 payas. Begitu bosan mau payas, jam 7 wé ada nak komplain itu. Adi itu nak komplain? Céléngé komplain. Adi? Iya. Biasanya nak ibi puan lo mama. Begitu sing yang mama udah jadi. Adi bisa? Bos cangé né nah. Léak. Baca aja. Kayaknya Ama, ama, ama. Ci si katanya mulai jelema paling lekat, Ci. Adi paling lekat. Coba pikir iban kina. Apa pikir? Kemudian ini Ci yang songjit. Yang songjit. Yang songjit. Mendo? Niki. Hah? Yang songjit niki. Apa? Pasang sucenan niki. Pasang sucenan. Pecala mari teka jangan aduh Déwa Ratu Ibu, manis saja kenyang Ibu. Baru kenyang kalau sucen Ibu ngapet gitu Bang. Ampura Pak yang dan sucen kan bangun kenging malih les dano. Nggih, ledang lagi. Rabi mriki. Nggih, kan mriki. Nggih, bebas WA kan nggih. WA mudian. Nakon kuange, nakon guru. Ora mewah nika kadewan memargi kleneng do mangku mewah Gusti. Nek kene-kene pencalonan. Asal berisi-berisi kene, ada pesane nih lo. Kal gending nah, kal gending nah. Gending, gending. Lo toleh malu pang kejutan deh. Wéh, pelangane ku kayu. Jadi ya, awak dia panas dingin. Énggalin ja beli ka umah tiang, jani tiang suba sing tahan. Mirib tiang kadinginan. Gelap ya, Beli? Adi. Tiang Maria. Jani wis wargan sih. Sing kuat, sing kuat nanang, sapote betiang suba sing mempan. Ayen ke dokter. Punapi, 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 punapi niki, punapi. Yén ke dokter, tiang takut Amalia. Aduh, gara-gara ci mubah laguna. Wéh, nikmat membawa sengsara kan. Aduh, boleh kan kamu kebiak. Dong, dong, lima pecel-pecel, lima ini ngesil, boyong léak ini. Iya, tawang ya, orang lima jubel, tawang. Yang penting manglekur. Aduh, duluan itu, saya jalan dulu. Jani bos wargan, cie. Suli sebaton batang tepak. Ada. Uli setepak batang waton. Batang apa? Uli setepak. Uli setepak batang waton. Joh, taman ya taman, rok ya rok. Cuma mini aja sama. Yén taman mini ada di Jakarta. Di Jakarta. Yén rok mini, asal ada nak langsing-langsing nganggon rok mini. Enak nih itu mana rok mini. Yén nak langsing-langsing nganggon rok mini. Rok mini. Seksi. Seksi. Ah. Yén tapi yén nak langsung yén, karo Gusti. Yén nak langsing-langsing nganggon rok mini, pasti misi taman mini. Misi taman mini. Tapi yén cang nganggon rok mini, sing misi taman mini. Mana pi daging? Taman safari. Taman safari. Kadén cang rok langsung. Sorot gajah. Bagian, bagian. Apa Perbedaan pengantin baru ngajak main bola basket. Bangké nasi nyawabnya. Pengantin baru. Ijo ada undang pengantin baru ya resepsi, sing ada pemain basket. Bola basket ya cedung-cedungan. Dia menunggu aja. Yén main bola basket, rempel bal malu. Rempel. Baru masuk. Ah, yén pengantin sing. Masuk malu. Masuk malu. Mong, Mong. Ini kita nih nyak acara siap weler kuping cina pok. Ini Bang Idan jangan jog-jog biasanya jangan ngabo ape. Agak sing keles kabeh ada. Jangan ada yang rumah kabeh. Wah, tapi gini nih, jadi dia pun lisir-lisir gini sama Haji. Yén sing iraga kan meraja kan yang madan seni dan budaya melalui adanya proses kesenian ada jani ini. Walaupun masih lingsir-lingsir, masih energik. Oh, lari banci jani ngigal. Ibu main nang abu acara ibu kan. Ibu gubernur. Acara apa? Seleksi ci jani. Oke. Cocok ci bang acara, bang ci jadwal. Berarti enak karo enten isolasi. Kas niki kan PKB. Kayaknya kalau mau nih, kalau ibu ngicen acara. Oh, bener. Cinya kalau mau. Ih, jani pun nyata ada PKK. Kalau penunasnya kene pragina pang nih, penabuh pang nih, penonton masih pang nih. Panggungnya pang nih masih. Pagi hari ini adalah PKK nih. Apa? PKK? Pesta Kesenian Klungkung. Oh. Sing. Pesta Kesenian Kremasi. Oh, kremasi. Kremasi. Tumben jani di kremasi ngidang ada drama, Bu. Sangkana ngapa? Ulian ngapi? Perpaduan antara DGR dengan drama gong DGM. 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 DGR drama gong lawas, DGM drama gong Maheswari. Ya, pokoknya motor GL. Eh, apa GL? Gas, ngang, ngang, ngang. Sing ada wani nang dagang gas. Adi kedan. Coba pikir situ. Tapi? Atrok nganggo gas. Jalan turun kita mani. Gas, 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 gas. Di nuwun nih ngegas. Hah? Di nuwun ngegas sih. Sangkan dia sing lah gagasan. Man? Sing lah gagasan. Man tukang gas apa? Ada gitu. Menuwun gas, menek gas. Man? Kompor meledup mesti gas. Belencang adi calo ongol-ongol jenengnya. Kok sepan ngomong? Nah, puniki yanto mumpung kari murip niki ring. Ben kari murip. Sing urip nyén aja ngigel sing betul. Ada bengong-bengong gitu. Ini ngajak ci ngigel, nanti kayak ngajak-ngajak ci. Eh, dia bah bengong-bengong gini belencang mau gelo-gelo. Pak yang segitu nulian bengong-bengong betul. Bong, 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 bong. Apa dah? Yang jalan-jalan begitu bengong-bengong ajak memunyi sing mesaut. Tegak mesaut sing bengong-bengong udah nyelek-nyelek ngatene. Segar, segar, segar. Berjani segar, segar. Segar aja apa lali? Pacu semangat. Yang lah tiket. Man promosi ke Jepang. Iya. Yo, ke Jepang, beng lah tiket dua. Buat yang ya. Belinya bareng beli. Sik, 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 sik. Sik, sik, sik. Sik. Ampun tangan iki, ben aja kremasi nya. Sik, sik gitu. Sekan melali aja tiang beli ingat nih, no. Mau ada pesawatnya. Begitu? Ah, beli ingat menek nah, yang mang tiket nah. Ah. Pesawat. Adi sing milu? Sing beli kan? Ah, iya, iya, iya. Eh, mangkin sapunapi niki kembali dan kawasan. Aduh. Yu, Yu. Ya. Ayu ngisiang pipis makejang dini. Ngurus kain makejang Ayu. Beli nak kalah kan makejang beli pipis, Yu. Nih, ulian ci ning nganggo nang belen cang sangkal kok kene dadi nih. tiang lenyapang tiang. Iya, wau. Di samping galah. Niki sampun sané piang-piang. Wénten niki sampun kapica ring tiang-tiang. Dék, ini bangga betul. Apa ya isih surat ini? Napi daging soalé patra, sané daging ring segara. Wong sampun kados putusan kali titiang. Nasib mansuhan. Maitung hadiah ada ibu. Paus Ayu. Adi, Ayu Gandawati. Beli ngidih. Lantaran nyén adi ngayah ring jagat seni adi. Sajeroning adi ngayah, adi pang prasida ngamel dekek genah utawi linggih pinaka guru loka. Sané prasida ngaturang pangrena kaya sané sarat ring tontonan lan tuntunan ring para krama utawi masarakat sami. Adi kapitu. Dogdogan tresnan adiné tekén keluarga beliné. Oh, yén kéto, lan jani tangkil Raga Agung. Keriang-keriang Raga Agung. Rarisang medal Palungguh. Luir kanti Sang Hyang Suryané Palungguh. Nyinarin para panjak-panjak Palungguh Cokor Déwa. Nénten wénten dinannyané Palungguh. Sami kasabakin antuk sinar. Patut pisan sakadi atur agung titiang. Yén nameng titiang Palungguh sareng kalih Waluya Ratih, kamanyaya Palungguh. Agung. Dados nembé semeng sakadi mangkin, Palungguh Cokor Déwa nitah padéwékan titiang sareng mati titiang. Mangda sida tangkil ring ajeng Palungguh. Minab wénten dél baos wacana. Pausan ini keriang. Kawéntenannyané wantah nandang sareng. Titiang taler nénten wonten sareng sami. Riantukan dumun titiang sedek sida. Tengahipun nénten bangun. Wau bangunan titiang raris sampun nénten wénten. Panjak-panjak tetep pada ngayah, patut gelah. Yang kadi asapunika baos Palungguh Cokor Déwa déwan patut. Napi mawinan kadi asapunika? Parekan Palungguh Cokor Déwa Arya Gita Subala. Mangkin sampun raris ipun kalah. Sandang becik Palungguh Cokor Déwa ngwales baktinipun. Napi mawinan kadi asapunika? Wénten raris sisi punika sané anggéang titiang. Kadi ipun sampun mapauruk-urukan, majah-ajahanipun. Sami panjak Palungguh Cokor Déwa uning ring sajeroning kaweruhan. Punika taler seni budaya agama sampun Agung, titiang pacang ngenikain praratu-praratu penyanding. Mangda sida ngrauhin karyan Palungguh. Tan kala Arya Gita jagi ngaryanang. Mari jani sing sanangin ayu kakang sami. Mapan dianggo bakal ragane kengken patut dilakukan pikiran sane pacang pelaksana. Inggih, Ratu Déwa Agung Ningsih. Punika taler Ratu Déwa Agung sami. Monggo ing pasuécan Palungguh Cokor Déwa ring gurun titiang. Tan wénten genah titiang menaken. Cokor Déwa sakadi mapaica wantuan ring sanget titiang ring padepokan. Tiang prasida nglanturang seni lan budaya ring jagat puniki. Nekekang ngamel genah sané kabaos guru loka. Tur mangdané Palungguh Cokor Déwa tan surut-surut suéca ring keluarganipun, keluarga titiang. Inggih, yén kadi asapunika, suécan Ratu pun titiang. Sané mangkin titiang jagi masobiah ring para semetonan titiang. Punika taler, mangdané nyarengin upakara sané kamargiang ring gurun titiang. Dumugi prasida amor ring ajinipun. Menawi ring sajeronipun maurip, wénten kaiwanganipun, parilaksananipun ring Cokor Déwa, taler semeton sareng sami. Titiang nangkaning keluarga, titiang nunas geng rena pangapura. Dumugi pajalanipun nabda karya, mujur sumia mukti. Inggih, Palungguh Cokor I Déwa. Panggihang titiang sareng beliang titiang nada pakumpul karo pacara. Inggih, Palungguh Cokor I Déwa. Oh, ané idih bapa ngukurang cai. Mapan ada piteket nak dané sing kéto ja. Jani lestariang seni budaya dini di jagaté. Pamekas dini di Bali, pangelimbak kena pura negara. Né jani lan, lan kingkinan yadnyané, mapan suba ada baos sida anak lingsir, pang sida ja ngamargiang atiwa-tiwa, ngrantur lantas pang sida lantas munggah. Pang sing ngalang kasih. Beli di sisi keluar, tiang di sisi kaju, naukin pada panjang aja. Ai, urin nyaman, karya, Arjuna. Iya, begitu. Inggih, Ratu, Ida Dané makasami, mula-mali pamargi drama gong kadi asapunika, malih bos-bos jagi kalanturang, tatkalaning sang maraga sawa jagi nujur genah pabasmian, pragina makasami pacang nyarengin nujur genah pabasmian. Asapunika atur titiang, yéning wénten galah, durus sané durung masandekan katur galah masandekan. Asapunika atur titiang, matur suksma. Para semeton sareng sami, titiang kadi mangkin wénten iriki ring krematorium Punduk Dawa Klungkung. Titiang saking Drama Gong Lawas, kasarengan Drama Gong Mahaswari Kabupaten Gianyar, ngatur nayah marupa sesolah drama gong. Puniki wantah anggén titiang pangéling-éling majeng ring Pak Yan Sugita, sebagai penghormatan terakhir ring